Oke, sahabat Ford, kali ini kita akan membahas bocoran terbaru. Sebelum itu, tekan like-nya dulu kalau sudah let's go. Bocoran kali ini adalah sebuah tinju petir ya. Sahabat Ford, ini keren banget sih, sahabat Ford. Dengan 4 hadiah terbaik ya, sahabat Ford. Dan juga skateboard kelinci, sahabat Ford. Dengan ini event yang akan segera datang. Oke, segini saja info terbarunya sahabat Ford. Sekian, terima gaji.